rezeki ni dah. Aku ni di dapur, di kasur, di sumur. Sakit ni, anu lah. Tak mikir. Kadang-kadang malah di kasur. Milik cabe masak ke nah, laki balek dah 3 hari. Batu je lah urusannyo. Ayo beriman, anak bini nak dibeli ke apo, baju baru, apo makan. Laki ni dah heran pulo aku daun ni, mek taun ini. Kemano-mano kapan keluar batu, kapan keluar batu. Kapan lain batu tu jadi ke duit lemak. Dah, cari dulu deh. Dah. Oi, dah laki dah. Oi, rami Palembang ni kan, nak mano-mano wong ni. Oi, dah. Kemano laki aku ini dah? Lah 3 hari ni dak balek-balek ini. Aku susah ini. Dik, nak kemano? Hah? Nak kemano? Palembang. Palembang ini, kalau Palembang, nak dusunmu di mano? Selapan? Iya. Oh, kau iko balik Selapan. Aku iko nyari laki aku, dak balek-balek. Ini lagi musim batu di Palembang ni, jadi laki ku dak balek-balek. Kemano lah dio cari aku di Palembang? Amen dak ke Cinde dio ni, dak katek lah aku cari. Ku cari jugo di pasar Gubay dak katek. Kalu dio ni ke dusun nyari batu. Ai, dak. Aku nyari laki aku dulu, eh. Yo. Oi, dah kemano lah laki aku ni dah. Dak balek-balek. Oh, laki aku balek. Oi, dah nyari batu. Oh. Yo. Eh, maaf, Pak, maaf, Pak. Bukan mencuri ini, Pak. Oh, iya, Pak. Oh, nah, Adi. Lah tuo ni, lah jadi ni batunyo. Ngapo itu kalau lah jadi cak mano? Iyo, dio tu ado seternyo ni, Mang Cek. Iyo. Ngapo ini, Mang Cek? Bayangan apo ni, Mang Cek? Itu kan ado bayangan ular di dalamnyo. Oh, ini batu. Batu dari Medan, namo batunyo Ningru. Nah, Ningru. Ningru, Kak, kalau keno kening biru. Wah, itu dio. Lah masuk akal pulo, eh. Oh, salah. Oh, seternyo ni, Bung. Nah, Mang Cek, jangan dak bejadian bae. Agek dulu, aku ngomong samo kawan aku dulu. Di, inilah jadi batunyo lah tuo nah. Memang seternyo tu nah. Oh. Kau jingoklah dewek. Kito pacak kalu lah dijadike kito lah ikat ini. Kito tawarke 10 juta. Ai, laju ke lah ini, Di. Iyo, lah tuo ni lah jadi lah. Jadi. Bagus begitu. Seternyo itu nah. Masak. Bang Hasan. Ah, iyo, gawe dio ini. Samo Mang Hasan. Mang Hasan hobi batu. Gawe. Ai, dak kok, aman mahal mak ini, Di. Lain berak. Iyo. Lain bae. Ini dio gawenyo, Abah, bagus. Ini dio gawe abahnyo 3 hari dak balek-balek, eh. Oh, idak, Mek. Beli ini nah, Mek, untuk idak di Cinde, idak di Gubah, idak di mano-mano. Ngapo kau dak ngomong? Ado bini aku. Batu, weh, kau pikir ke ini. Lagi musim, Mek. Musim, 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 musim. Wong rumah. Rumah kawan. Duit, Bah, duit, bukan batu ini yang dimakan. Penting ini nih, Mek. Bisnis kito nih, Mek. Oh, bisnis, bisnis kurang batu. Oi, Mek. Hah? Ini dio batu. Eh? Batuan umpang ini. Ini dio batu. Nah, nah. Mang, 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 Mang. Tolong, Mang, batu ini jadike cincin apo liontin untuk Mamang ini. Hah?